dari Prodi D3 Keperawatan Pangkal Pinang. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik pernapasan dalam dan batuk efektif kepada pasien saya dengan tujuan untuk mengeluarkan sputum dan agar pernapasan pasien tersebut lebih efektif dan lega. Adapun alat-alat yang digunakan yang pertama adalah hand sanitizer, tisu, sputum pot, air putih, dan yang terakhir adalah bengkok. Sebelum saya melakukan tindakan tersebut kepada pasien saya akan menggunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Baiklah, selanjutnya saya akan ke pasien saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Perkenalkan, nama saya Depi. Saya perawat yang berjaga dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Apakah siapa nama Ibu? Nama saya Tri Oktavia. Apakah saya boleh tahu tempat tanggal lahir Ibu? Boleh. Tempatnya di Cengkong Abang, tanggal 9 Oktober 2002. Baiklah, berarti sesuai dengan data yang saya baca tadi ya, Bu. Apa kabar Ibu hari ini? Alhamdulillah baik. Tapi semalam itu nggak bisa tidur, Sus. Kenapa nggak bisa tidur, Ibu? Masih batuk. Oh, sebatuk. Kalau begitu, saya akan melakukan teknik pernapasan dalam dan batuk efektif kepada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Tapi sebelumnya, saya akan memposisikan Ibu untuk duduk. Boleh duduk ya, Bu? Ya. Baiklah, sebelum melakukan tindakan tersebut, tangan Ibu diletakkan di atas abdomen atau perut dulu ya, Bu, seperti ini, Bu. Baiklah, yang pertama yaitu teknik pernapasan dalam dilakukan dengan menghirup udara dari hidung, kemudian mengeluarkannya melalui mulut sebanyak 3 kali, yang dimana pada pernapasan yang ketiga itu menahan napas, kemudian menghitungnya selama 3 detik. Saya akan mempraktekkannya kepada Ibu ya, Bu. Tetapi sebelumnya pada saat saya menahan napas yang ketiga, Ibu hitung 1 sampai 3 ya, Bu. Nah, 1, 2, 3. yang kemudian yang kedua teknik batuk efektif ya, Bu. Teknik batuk efektif ini dilakukan dengan menarik napas, kemudian menahan napas tersebut, yang kemudian menghitung selama 3 detik, dan selanjutnya mengeluarkan bunyi bedehung ya, Ibu. Saya akan mempraktekkannya, namun pada saat saya menahan napas, Ibu hitung 1 sampai 3 ya, Bu. Baiklah. 1, 2, 3. Apakah Ibu sudah mengerti? Ya, sudah. Baiklah, kita akan melakukan tindakan yang pertama ya, Ibu, yaitu teknik pernapasan dalam. Silakan, Ibu. 1, 2, 3. Baiklah, apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman? Ya, sudah merasa lebih nyaman. Oke. Selanjutnya teknik mengambil batuk efektif ya, Bu. Silakan, Ibu. 1, 2, 3. Apakah dahaknya sudah mulai keluar, Bu? Dia sudah mulai keluar. Baiklah, kita lakukan sekali lagi ya, Bu. 1, 2, 3. Apakah sudah keluar, Bu? Iya, sudah. Baiklah, dahak yang Ibu keluarkan tadi diletakkan di sputum spot ini ya, Bu. Tujuannya agar dahak atau sputum tersebut tidak kemana-mana.
Baiklah, teknik pernapasan dalam dan baku efektif yang saya ajarkan tadi sudah Ibu lakukan dengan benar dan baik. Baiklah, hanya ini yang saya dapat lakukan pada Ibu. Terima kasih Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, hanya ini yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.